Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yepyeni bir programla yine karşınızdayız. Bugünkü programımız çok müthiş bir program olacak. Bunu başta söyleyeyim. Şu an Finlandiya'nın Pori şehrindeyiz. Helsinki'den yaklaşık 300 kilometre, 4-5 saat yol geldik. Ama ne için geldik? Güzel bir konu için geldik. Bugünkü röportajımızın konusu, videomuzun konusu Finlandiya'da çiftlik sahibi olmak. Mehmet Keskin Bey ile Finlandiya'da çiftlik sahibi olmak hakkında bir röportaj yapacağız. Kendisi benim hayalimi gerçekleştirmiş. Bunu duyar duymaz atladık arabaya, hafta sonu buraya geldik. Merhaba Mehmet Bey. Nasılsınız? Merhaba, İyisiniz? teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. İyiyiz Allah'a şükür. Burada mutluyuz. Nerelisiniz aslen? Ben Konya Cihanbeyli Çimen köyündeyim. Evet. Kaç yıldır Finlandiya'dasınız? 1999 2026 kaç yapıyor ya? İşte orada küçük köyde yaşadığımız yerde böyle hayvanlarımız vardı. Evet. Buraya geldik. Bir 10-15 yıl sonra sıkılmaya başladık şehirlerde. Evet. Ama ilk önce şehre geldiniz. Burayı, bu Tabii. çiftliği daha sonra aldınız. Daha sonra. Sonra ya böyle devam ederse dedik çocuklarımız yani bizim doğduğumuz yerdeki yaşamı unutacak. Sonra kardeşlerimle konuştuk. Böyle bir şey yapalım diye. Aradık, soruşturduk. Tabii böyle herkes önüne gelen çiftlik alamaz. Çiftlik sahibi olan. Finlandiya kanunlar ülkesi. Yani çok dikkat ederler. Araştırdık, yerini bulduk. Gittik o makamlarla görüştük, konuştuk. Ne gerekiyor? Bütün kağıtları tamamladık. Mehmet Bey şimdi şöyle gidelim. Daha önce ne iş yapıyordunuz? Çiftlik işine girmeden. Ben, Adım adım gidelim. Ondan önce restoran vardı. Restoran işiyle uğraşıyor. Restoran işi. Pori'de. Pori'de. Pori ile Burak kaç kilometre bilmeyenler için hani Türkiye'den izleyicilerimiz oluyor. 70-80'e yakın. Ha 80 kilometreye. Evet. Sonra işte bu işe başladık. Evet. Hem restoranla uğraşıyorduk. Burası Türkiye gibi değil. Yani dağa koyunu bırakayım, Evet. gitsin, çoban olsun. Burada mutlaka bahçen olacak. Evet. Çevrili yerin olacak. Hayvanların yaşayabileceği, otlanabileceği yer olacak. Yani çevrili olacak. Tabii çevrili Sana- olacak. Öyle şeye doğaya bırakamıyorsun. Bırakamıyorsun, Evet. yasak. Sonra önce başka bir yerde bulmuştuk. Orası küçüktü. Sonra burayı bulduk. Burası bize daha uygun geldi, daha yakın geldi. Evet. Yazın bir gün gelirim, 2 gün gelirim, burada kalırım yazın. Restoranlarım olduğu zaman. Tekrar aynı restoran işine de Tabii bir taraftan restoran işini yapıyordunuz, bir taraftan da çiftliğe başladınız. Evet. Şu an restoran var mı? yok. Bitirdiniz o işi. Yok, 2 yıldır bırakmışım. Artık yapamıyoruz. Çok zor. Dışarıda koyunlarınız vardı, tavuklarınız var. Köpek var. Evet, köpek var. En çok ne kadar hayvanınız oldu? 100 falan oldu. 100 falan oldu. O zaman biraz da daha çok gençlik vardı. Yok, için yine geçtiniz. Ya sonra burada Türkiye gibi değil. Yalnızsın. Her şeyi yalnız yapman lazım. Her şey öyle otuymuş, arpasıymış. Mutlaka tanıdıkların olması lazım. Bunları bulmakta zorluk çekiyor musunuz? Yani tabii, ben işte saman tabii. almam lazım, arpa almam lazım, yulaf almam lazım. Bulmak kolay mı buralarda? Zaten burayı aldıktan sonra daha bahçeyle uğraşıyorduk. Bir baktım bir adam geldi çiftliğin kapısına. Gittim merhabalaştım. Finlandiyalıydı o adam. Hoş beş dedi, sana ot, arpa lazım olursa dedi. İsmini verdi, telefon numarasını verdi dedi. Biz sana hallederiz. Tamam dedim. Zamanı geldi. Onlar da 10 kilometre benden uzak oturuyorlar. Tabii onlar çiftçi, buranın yerlisi. Evet. Traktör var, işte ot biçen makineleri var. Her telefon ettiğimde adam yaz, kış, hafta sonu hiç bakmaz. Ne zaman gece telefon etsem arpayı traktöre bindirir. Ben burada olayım olmayı getirir yerlerine koyar. Hala bazen restoran olduğu zaman gelemiyordum. Adama diyordum ya hayvanların suyunu, yemini de ver. Veriyordu. Allah razı olsun yani gerçekten bu kadar iyi insanlar var yani. Biliyorsunuz Finlandiya kanunlar ülkesi. Böyle bir şeye başlamak zor mu kolay mı? Ne yapmam lazım? Sana önce eğer işlemlere başladığın zaman sana yeri sorarlar. Metrekaresini sorarlar. Her bir hayvan için belli bir metrekaresi olması lazım. Tabii mandaranın metrekaresini sorarlar. Bir de dışarıda hayvanların otlayacağı alanı sorarlar. Evet. Meranız var mı? Bahçeniz var mı? Bir dönümden az oldu mu zaten
alamaz. Peki ondan sonra denetleme oluyor mu? Gelip Tabii. denetliyorlar mı? Hani Tabii. siz hayvanları Aynen. nerede besliyorsunuz, ne veriyorsunuz? Aynen. Gelir sana telefon ederler. Bu hayvan için biz bugün geleceğiz, bu saatte geleceğiz derler. 2 tane, 3 tane doktor, Veteriner gelir. veterinerler gelir. Bütün hayvanların küpe numaralarına bakarlar. Nereden Tutuyorum, gelmiş, kaç doğumlu, senin arpana bakarlar, senin otuna bakarlar. Hemen konuyu değiştireceğim aklıma gelmişken. Şimdi restoran işiyle uğraştınız. Zor bir iş. Zor. Ondan sonra buraya geçtiniz, böyle keyfinizde bir rahatlama oldu mu hayatınızda? Hayat da buymuş dediniz mi? Tabii ki yani. Çünkü biz çocukluğumuzda büyüdük böyle Evet. işlerin içinde. Özlüyorduk. Türkiye gidiyorduk, geliyorduk. Bizim orada da çok hayvanımız oluyordu. Her zaman gidemiyorduk tabii. Yılda bir sefer gidiyorsak 3 hafta, 4 hafta ancak kalabiliyor. Burada olunca istediğimiz zaman hayvanlarla birlikte oluyoruz. Çocuklarımız geliyorlar mesela, seviyorlar o hayvanları. Yani bizim ortam bizim çocukluğumuzun ortamı şu an. Evet. Peki hiç ineğiniz oldu mu? Yok. İnek olmadı. Büyükbaş yok. Öbür yerden bir tane almıştım, bir tane dana almıştım. O da arabayı açtım, ahıra koyacaktım. Hayvan kaçtı kışın ortasında. Tele vurur vurmaz teli ip gibi kopardı, kaçtı gitti. Sonra o kaldığım köy, burada köylerde çok yardımseverler. Evet. Bilmeyenler için buradaki Evet. seyircilerimize anlatan kültüründe büyük şehirlerde yaşıyorsanız selamlaşma çok nadirdir. Nadir, evet. Ama küçük yerlerde yaşıyorsanız böyle yolda geçerken herkes birbirine selam verir. Aynen. Yardımcı olurlar. İşte kaçtı gitti, polise telefon ettim. Polis dedi bizim işimiz değil dedi o. Dedim ne yapacağım ben, dana kaçtı gitti. Dedi avcıları ara. O zamana kadar komşular görmüş işte nerede olduğunu. Kimi traktörle geldi, kimi arabayla geldi. Biz 2 hafta bütün o köyle beraber giderdik traktörlerle yakalayalım diye. Yakalayamadık. Sonra baktık yakalayamıyoruz. Karar verdik. Avcılar geldi. Avcılar silahla vurdular. Evet. Getirdik. Eziyet çekmedi. Evet. Gelir gelmez hani normalde bir çiftliğin köpeği koşar, sizin tavuk koştu. Evet. Ya o cana ne güzel, ne yakışmıyor. Çok böyle cana yakın Evet. kapıya geldi böyle kedi gibi hemen böyle misafirleri karşılıyor Evet. o tavuk. İşte bizim 2 tane civciv çıkardılar Evet. geçen sene. Ne yapayım benim kardeşimin torunları küçük, onlar da çok sever Evet. hayvanları. Aldım bunları şehire götürdüm. Şehire götürdüm, tabii ki birkaç gün kalınca annesi bir daha almaz onu. Orada çocuklar büyüttü. Belli çocuklarla büyümüş, insanlarla bir öyle kucağa geliyor, direkt yanına Evet. geliyor, hiç şey yapmıyor. Hiç. Çocuklarla yatıyordu yatakta dahi. Tabii biliyorsunuz mesela burası Türkiye gibi değil. Halbuki yer evleri var benim kardeşlerimin. de. Evet. Kendi müstakil yer evleri Evet. var. Ama yasak şehirde. Büyüyünce bunlar dedi bu artık ses çıkarıyor dedi. Aynen. Komşular daha şikayet etmeden götür. Buraya getirdiniz tekrar. Buraya getirdim, bayağı da büyümüştü. Şimdi ben dışarıya çıkar çıkmaz o beni bekliyor. Gelir benim ayaklarıma vurur böyle dizlerime. Kucağıma alırım, biraz severim. Sonra bırakırım. Hiç böyle sürpriz oldu. Yani genellikle kedidir, işte köpektir. Onlar ilk önce koşar. Evet. Bize hemen şey geldi. Evet. Hemen tavuk Tavuk- kapıya geldi, Evet, karşıladı. evet. Çok cana yakın, çok sevimli. Evet. Alıp götürelim mi kendimizle, ne yapalım? Süre çocuklar gelir ağlar sen götürürsen. Evet. Hep gittiğimde buraya gelirler haftada 1-2 gün. Mutlaka giderler onu alırlar kucaklarına. Severler. Şu an kaç tane hayvanınız var? 7 koyun var, bir tane köpek var, kaç tane tavuk var, bir koçumuz var. Peki kışın? Kışın buralar gerçekten de soğuk oluyor. Şimdi yani burası Türkiye gibi değil, saman falan Her şey yok bulunuyor. burada. He, yok, Saman yok. yok. Sade ot gelir büyük balyalarla. He. Gittiği zaman telefon ederim bu arkadaşa, traktöre bindirir, getirir bana bırakır. Tek burada sorunu var, su sorunu. Su donuyor aynı. Su donuyor. Onu da her sabah götürüyorum ya da çeşmeden alıyorum götürüyorum. Hayvanlara veriyorum. Peki Türkiye'ye gittiğinizde soruyorlardır muhakkak. Bizim insanlarımız çok meraklıdır. Ya işte nasıl besliyorsun hayvanları, ne tür, ne konuşuyorsunuz bu konularda Türkiye'ye gittiğinizde? Veya oradakilerine ya bu işler Finlandiya'da böyle yapılmıyor. Biz böyle bakıyoruz hayvanlara. Böyle fikir alışverişi yapıyor musunuz orada? Ya şimdi bu çoğu diyor ya getiremez misin bunu
buraya? Bu ırkı. He, bu cinsleri. Bu cinsleri getiremez misin? Ama çoğuna da diyorum, bunu Türkiye'de besleyemezsin. Çünkü bu hayvana çok bakman lazım. Türkiye'de de biliyorsunuz malum Türkiye'nin fiyatları, her insan yapamaz. Bunların Bakımı zor. beslenmesi çok olacak. Yani çok sıkı bakacak. Çünkü düşünebiliyor musun, bir koyun bu ırktan 6 tane getiren oldu. 6 kuzu. Evet. Onun için de iyi bakman lazım. Herkesin gücü yetmez ona. Peki belli bir yaşa geldi tabi. Satıyor musunuz ondan sonra? Kasaplara mı satıyorsunuz? Tabii. Bunları erkek kuzuları. Çok kuzu doğurduğu için sayıları az görünebilir. Geçen sene 9 koyundan 38 kuzu aldık. Tabii bir taraftan dolapları da tavuklarınız, yumurtalar da Aynen, falan her şeyi aynen. dolduruyorsunuz. Aynen. Doğal besleniyorsunuz. Aynen, Evet. aynen. Maşallah fiziksel olarak da şey yapıyorsunuz. Sürekli bir hareketlisiniz burada. Yani çiftçilik öyledir. Evet. Yani mutlaka insan şehirde yaşayan ya da bir memurdan bence daha çok sağlıklı. Çünkü Tabii doğal. doğadasın. Hareket. Her zaman doğadasın. Hele yazın Finlandiya'da çok iş var. Mesela geçen sene ben geldim, o iki dönümden fazla bizim alanımız. Tüm bahçeyi tekrar baştan kendim yaptım. Traktör var mı? Yok. Traktör yok. Finlandiya'da haberleri izliyorsanız çok iyi biliyorsunuz. Susikanta. Kurt sayısı çok arttı. Hayvanları yiyor, işte telef ediyor, şey yapıyor. Tehlike var mı? Bir şey var mı? Sizin köpek çok utangaç bir köpeğe benziyor. Yani av köpeği değil. Var mı bir tehlike? Ayıdır, kurttur, şeydir. Bu benim kaldığım yerde çok orman olduğu için hayvanların, insanların çok seyrek yaşadığı için burada hem ayı hem de kurt var. Geçen sene de gördüm ormanda şeye gittim. Biz yolda gelirken tilki gördük. Ama bugüne kadar hiç benim hayvanıma zarar vermedi. Evet. Zaten o kurtların çoktur, çoğalmış lafı da zaten o büyük bir yalan. Vurmak için Avcılar o kurdun neslini azaltmak için onu çıkardılar. Evet, O sürekli haberlerde çıkıyor. Parlamentoda dahi bu konular konuşuluyor aynen. O yalanı çıkardılar. Kanun çıkardılar geçen sene. Evet. Bir 100'e yakın kurt öldürdü. Finlandiya biliyorsunuz geyik de çok. Hiç böyle merak ediyorlar mı o geyikler, ya biz de şu yemleri yiyelim, hazır yem bulmuşken biz de bahçeye gelelim. Geliyorlar mı? Çevrede dolaşıyorlar mı? Yok ama çok görüyorum Evet. burada mesela yakınlarda. Benim bakma sen köpeğe bu sene çok aşırı kilo aldı. Evet. Benim köpek hem çok cesaretli hem de koku duygusu çok aşırıdır. Dün gece de kalktım, ben gittim dedim. Çünkü yalnız olduğu için dedim kurtlar fırsat bulursa yerler. Aynen. Mesela dün gece çıktım, ormanın içinde sesi geliyor. Dedim varsa hiç olmazsa kaçsınlar, benim köpeğimi eylemesinler. Evet. Peki siz şehre gittiğiniz zaman bir kamera sistemiyle falan bakıyor musunuz? Yok. Evet. Hiç. Bahçenin kapılarını kapatırım. Burada Türkiye gibi değil yani. Yani kimse gelip çalar ya da Yok yapmaz da aynı şeydir. Finlandiya Evet. şey bir yerdir. Yazın bir hafta da gelmiyorum. Evet. Hayvanlar bahçede. Yok Yani hani şey için çalma falan değil. Yani hele hayvanlar ne yapıyor bir bakayım uzaktan. Artık sistemler Yok, gelişmiş hiç- şey olmuş aynen. hiç şey etmedim. Kamera falan koymadım hiç. Bir yerde kamerada yok. Ben hiç şey duymadım ya. Siz doğal bir ev, elektriğiniz, suyunuz, her şeyiniz Evet, var evet, burada. evet, yani şey her olarak. şey Bazı yerlerde yok yani şey Evet, olarak. ona Mekki diyorlar. Evet. Mekki'de genelde olmaz. Evet Ama onlar bu- yazlık ev. Evet. burası yer evi. Hem yaz kalabiliyorsun hem kışın kalabiliyorsun. Köpekten bahsetmişken ben de bayağı kangal köpeği de getirmişler. Güneyde var, bazı yerlerde var. Evet, bizim kendi köylümüz hepsi kangal değildi de o 3 tane kangal getirdi. 3 tane akbaş getirdi. Hala bana da bir arkadaş telefon etti dedi. Ben şeyden kalıyorum dedi, şehirde dedi. Daireden kalıyorum dedi. Olmuyor dedi, sana vereyim. Bana olmaz. Benim köpeğim açık olacak. Şimdi Çünkü- şu kangalı buraya koydunuz mu 3 kilometrede Evet. kimse kımıldayamaz. Çünkü burada çocuklar geliyor Aynen. bu servisle. Bu da bazen gidiyor mesela ama çocuklar öğrenmiş. İnsanları ısırmıyor diye korkmuyorlar ama kangal olsa ben yapamam çünkü hayvan açık olması lazım burada.
Onun için almadım. Getirdi, yani getiren olmuş Evet. oraya. Evet, biz de güneyde şeyde görüyoruz. Sosyal medyada takip ediyoruz. Peki hiç şey oldu mu ya? Kaz, ördek bu tür şeyler falan düşündünüz mü? Vardı, ben birkaç sene taşıdım. Kaz değil de ördekler vardı. Ya bilmem, bu işi yapan bence fazla ördek beslemesin. Değmiyor mu? Attığınız Yok, taş o hayvan suya hasta bir hayvan. Yani Evet. suda olması lazım. Sen hayvanlara su koyuyorsun dışarıda. Suya giriyor, yere yani. iniyor. Gidiyorsun ki bütün sular Kirli. bulanık, kirli. Bence Yani bir olmaması- göl olma, bir şey havuz gibi bir şey olması çok, lazım en az. yani çok büyük yerin olacak. Onların ayrı ayrı hiç hayvan koyunlarla işi olmayacak. Tavuk öyle değil. Horoz var mı? Sabah 5'te uyandıran horoz yok mu? Yok, horoz yok. Kedi vardı. O da kedi erkek olduğu için gitti. Bir daha da gelmedi. He, bir daha gelmedi. Evde tabi etiniz, yumurtadır, süttür bu şeyler eksik Yok, eksik süt- olma. Süt sağmıyoruz. Burada süt işi çok kolay. Markete alıyoruz. İki Evet, tane. evet. Bir Çok de, çok da ucuz. bir de kermak atıyoruz. Yoğurdumuz ondan aynı koyun yoğurdu gibi oluyor. Evet. Yani bunu Finlandiya'da bu sütü içme kültürü yok ama Türkiye'de pardon. Bu sütü içme kültürü yok ama Finlandiya'da süt çok tüketiliyor. Aynen. Tabii. Gerçekten de çok tüketiliyor. Okullarda mesela işte su var. Öğrenciler su içtiği yer. Yanında süt var. Evet. Aynı nasıl su içiyorsan bir bardak süt de alıp içiyorsun. Çok tüketiliyor. Evet, normal ailelerde de su gibi süt Süt, içer. evet. Çok da ucuz. Yani şeyini alıyorsun 1 euro gibi bir şey yani süt. Evet. Evet. Çok kullanılıyor Finlandiya'da. Evet, aynen. Peki çocuk falan var mı burada? Var. Bu şeylere ilgisi var mı? Ya işte Yok, biz de gel... yok, benim Türkiye'deki oğlum bu işleri çok sever. Buradaki oğlum hiç ilgilenmez. Çocuk şeye yaklaşınca midesi bulanıyor, mandaraya. Evet alışık değil. Alışık Peki değil. Türkiye'deki ya beni de oraya götür. Buradaydı, o da burada. Ha buradaydı. 5 yıl bekledi, olmadı, tekrar döndü. Türkiye'ye gidip geliyorsunuz sürekli. Evet. Son haberlerde bir şey çıkmıştı. Bir Türk firması bir biçer döverle ilgili bir şey mi aldı? Evet, Siz daha iyi biliyorsunuz. Biçer fabrikası var Pori'de. Biçer döver fabrikası. Evet, bir de o fabrikada çamaşır makinesiymiş, bulaşık makinesi falan var. O fabrika, aynı fabrikada. Evet. Böyle büyük bir fabrika, çok eski bir fabrika. Biliyorsunuz Finlandiya'nın markaları da geçerlidir dünyada. Tabii mesela biz Türkiye'ye gittiğimiz zaman her yerde Kone'yi görüyoruz. Evet. Yani bu yürüyen Çok merdivenler çeşitli. olsun, asansörler olsun kaliteli şeyleri var. Evet, traktörleri de meşhurdu. Dünyaya satıyor yani bu biçer döver makinalarını. Pori'de nüfusumuz ne kadar? Var mı bayağı bir Türk? O gün TikTok'ta canlı yayın, ben de canlı yayın yapıyorum. Bir arkadaş dedi, biz saymışız dedi. Sadece benim köylüm olarak Evet, Cihan Beyli'nin köyü, Çimen köyünde, Çimen köyünden. sadece benim köylüm Pori'de 90 kişiymiş. O artık dernekte kurarsınız. Evet. Köyün muhtarı da. Var derneğimiz. Evet. Yani bundan 60'ı benim aile. Belki daha fazladır Evet. şimdi saysak da. Tabi burada Pori'de Diyanet'te var, Diyanet Camisi Evet, var. evet. Evet, ben bir defa Var, oradayım. başkanımız da var, Evet. derneğimiz de var. Yani şey olarak zaten. Ama yabancı olarak vardır, birkaç bin kişi vardır burada. Peki bu çiftlik işiyle uğraşan Finlandiya'da başka Türk var mı? Yok. Yok değil mi? İlk siz yapıyorsunuz. Evet. Yani bu bu röportajı da ona göre izleyin Evet, yani. Yok, hiç duymadım. Evet. Yani bunu bir de izlemeseniz, yorum yapmazsanız, paylaşmazsanız biz tabi Pori'de 4 saat boşa gelmiş oluyoruz. Öyle değil mi? Yok, millet seyreder o. Aynen. İnsanlar çok meraklı. Ben konuyu duyduğum zaman çok değişik bir şey hemen ilgimi çekti. Bir de ben de zaten çiftçi bir aileden geliyorum. Küçük köyden geliyoruz. Yani. Alışırız. İşte el arabasıdır. Bana bazen öğrenciler okulda soruyor hiç at sürdün mü? At sürdüm, eşek sürdüm, katır sürdüm. Hepsini de semersiz sürdüm. Böyle diyorum şaşırıyorlar. Köyden geldik yani. Yani burası Finlandiya Türkiye gibi değil. Çoban dedim mi adam evlenemiyor. Kız vermiyorlar. Burada da eğer koyunun böyle hayvan şeyin varsa git Cumhurbaşkanı'nın kızıyla evlenebilirsin. Tabii. Seve seve gelir. Aynı şey yok yani orada bu işte sınıflandırma çiftçidir, çobandır. Evet. Burada yok yani. Burada yok. Genellikle zaten çiftlik sahibi ise malı mülkü yerindedir ki. Evet. Yani traktörü vardır, Bir de aracı büyüktür. hayvanları çok severler. Evet. Eğer hayvanlar varsa çok sevilirsin yani. Peki devletten bir destek alıyor musunuz?
Yani böyle Devletler eğer bu işi resmi yaparsa, evet. yani resmi deyip hane ne olacak? Evet. Yani mezbahane olacak. Mezbahane Evet. olacak. Doktorun yanında olduğu şey olacak. Doktorun olacak. Evet. Ne diyorlar? Veteriner. Veterinerin olacak. Onunla anlaşman olacak. O zaman destekler var. Ama biz onunla uğraşmıyoruz. Yani veteriner alayım çünkü ayda Tabii ödemen gideri var. lazım, Onun belli bir gideri de var aynı. Onun için resmi demeyelim. Resmi aslında aldığımız hayvanlar Tabii, hepsi kayıtlıdır. Fakat mezbahane olman lazım. Evet. O da büyük masraflardır. Bizim başka işlerimiz de var zaten. Evet. Bunu yani şöyle adlandıralım ya, hobi olarak. Evet. Yani, evet. Bütün ailemi sevdiği için Evet. yapıyoruz. Peki etin fiyatı nasıl şu an? Valla bazen duyuyorum kasaplarda 16 euro, Evet. 20 euro diyenler var. Bayağı yükseldi zaten etin Evet. fiyatları. Peki yumurtaları sadece kendiniz mi kullanıyorsunuz yoksa satıyor musunuz? Bizim ailemize yetmiyor. Yetmiyor, evet. Birkaç yıl önce 80-90 tane tavuk vardı Evet. burada. İşte yumurtluyorlardı. Kuluçkaya giriyordu. Görmüyordum. Öyle çoğaldılar. 70-80 tane vardı. İnanıyor musun? Her hafta şehire gittiğimde bir tane kova dolduruyordum yumurta. Götürüyordur, yolda herkese dağıt. Almıyorlardı adamlar. Şu an marketlerde yumurta kıtlığı var şu an. Yani bedava veriyordum ha, para da istemiyordum. Adam markette almışız, markette alırız. TikTok yapıyorsunuz. TikTok'ta şöyle bir video dolaşıyor. Diyorlar ki işte kafamı dinlendirmek için biz köye gittik. Orada bir traktör sesi geliyor. Biri diyor haso, biri öksürüyor. Var mı öyle buralarda da bir şey? Yok. Cam pencereyi açtığınız zaman Yok. işte biri bağırıyor. Haso, traktör Ya, çar. burada Finlandiya sakin bir ülke. Finlandiya, benim bir komşum var. Şurada bir 100 metre, 200 metre. Çok değerli, benim yanımda çok değerleri var. Çünkü adamlar kışın ben burada olayım olmayayım. Adamlar traktörü çalıştırdı mı Yollar açıyor. mutlaka gelir benim yolumu da açar. Ha. Buralar öyle bir yer ki sapa bir yer bilmeyenler için. Sapa bir yer yani öyle kışın ortasında karayolları geçsin açsın yok. Yok. Buralar kendiniz açıyorsunuz. Kendinize ait. Çünkü komşunun birine belli bir miktarda belki para da veriyorlardı. Genellikle öyle yapıyorlar. Ama bazı yerlerde işte adamın traktörü vardır. Özele girdiği için Evet. devlet yapmıyor. Açmaz buraları. Komşum çok iyi. Çok iyi anlaşıyoruz. Hani dışarıya çıkayım, dışarıda konuşuruz, bağırırız. Öyle bir şey yok. Ben ta geçen sene görmüştüm. Ya bırak Finlandiya sessizler ülkesi. Yani bir korna çalsa işte. Kaç ay oldu? 4-5 ay oldu. Bir de görüşmemiz hayvanları onun bahçesine bırakıyorum yazın. Evet. Otlamaları için. O zaman görmüştüm. Peki yakınlarda okul, hastane, sağlık ocağı, market var mı? Yoksa 7 kilometre. 7 kilometre. Zaten arabanız var 2 dakikada gidip geliyorsunuz. 7-8 Yollar da güzel. 7-8 kilometre. Sauna da var bahçenizde. Can sıkıldım. Sizde de sauna kültürü var mı? Edindiniz mi? Var. Ben Çok severiz. kendi köyümde burada soba falan götürdüm. Türkiye. Türkiye. Soba falan götürdüm. Orada da yapacağım. Sauna. Saunayı. Evet. Fin bayrağı kenarına bir de fin bayrağı çekin. Yok. Haber Türkiye'de zaten adamın ayağına kurşun sıkarlar. Sen burayı şey mi yaptın diye anlamazlar şakayı. Türkiye bayrağını çekeriz ya. Saunayı oraya da yapacağım. Çünkü soba moba götürdüm burada. Evet. Benim burada Ya soba dediğimiz bu sauna kivas diyor. Evet. Şeyde normal sobadan bahsetmiyor. Odunla Aynen. ısınan. Benim buranın içinde hem aşağıda Bodrum'da sauna var ceryanlı. Evet. Ama ceryanlıyı sevmediğim için hiç burada saunaya girmiyorum. Ben yaklaşık 20 senedir Finlandiya'dayım. Odun saunaya hiç girmedim. Wow, Hiç. Odun sauna. Bir odun Onun böyle acayip bir kokusu var. Şeyi var. odunlu saunaya girdin mi daha hayatta Öbürüne şeye giremezsin. Ceryanlı olana. Evet. Dışarıda odunlu olan var. Yaz gelir gelmez ağaç kesmeye başlarım. Evet. Hızarınız vardı dışarıda Her gördüm. şey. Evet. Bir de şöminemiz var. Evet. Hem kaloriferli. Atıyor musunuz bazen patatesleri şuraya? Yok. Ya insan yalnız olunca Evet, her doğru. şey
yapamıyorsun. Doğru doğru. Bir de dışarıda işler çok olduğu için yoruluyorsun. Evet. Hemen hazır bir şey varsa yiyeyim diyorsun. Akşam olunca içeri ısınınca uzanayım bir diyorsun. Bir de kalkmıyorsun. Öyle bekar olunca öyle oluyor. Peki Türkiye sık sık gidip geliyor musunuz? Senede bir sefer. Peki Türkiye-Finlandiya ilişkilerini nasıl buluyorsunuz? Şimdi 30 yıldır buradasınız. 30 yılda çok şey değişti. Yani şu an vatandaşlarımız sanırım 21 bin, 22 bin vatandaşımız var tüm Finlandiya'da. Türkiye-Finlandiya ilişkileri nasıl görüyorsunuz? Nasıl bu süreç 30 yıl nasıl geçti? Ya Eskiden bunlar Türkiye hakkında pek bilgileri yoktu. yoktu. Şimdi soruyorlar mı? Ben yeni geldiğimde 1-2 yıl geçti. Türkiye'ye gittim, bir taksiyle eve gidecektim ya. Adam sordu tabii taksici, orası neresi, nasıl bir şey. Dedim yazın Finlandiya'da karanlık olmaz dedi. Güneş batmaz dedi. Yani batsa da belki 5 dakikadır falan. Evet. Taksici bana dedi ya bu kadar büyük yalanı da hiçbir yerde duymadım ya. Adama dedim ya benim ne borcum var sana yalan söyleyeyim. Gerçeği bu, yazın. Evet. Bir 5-10 dakika, yarım saat bir karanlık olur. 21 Haziran, 22 Haziran hani günlük güneşlik Ondan etraf. sonra bir bakarsın ki güneş yine orada. Evet. Merak edenler çoktu ama şu an parası markaydı. Türkiye'de bozulmuyordu. Evet siz İlk geldiğinizde geldiğim. marka var. Pin markı vardı. Evet. Ama şimdi işte Türkiye'de bayağı millet geldi. Artık Finlandiya'yı tanımayan yoktur. Evet. Peki bu süreçte 30 yıl ya demediler mi bir siyasete gir, bir yere gir? Bir ilginiz alakanız oldu mu siyaset? Oldu. Evet. Pori'nin benim tabi burada Pori'de 26 yıl, 27 yıldır Pori'deyiz. Evet. Bayağı- Herkes tanıyor artık. Yani çoluk çocuğu tanıyor. Benim sizin yaşına gelmiş çocuklar annesiyle babasıyla geliyordu. Şimdi kendisi koskocaman olmuş. %90'ı bizi tanırlar. Benim kardeşlerimi, ailemizi. Benim bir dostum oldu, bir arkadaşım. Ya dedi Mehmet dedi yabancıların oyları dedi hep boşa gidiyor. Kullanmıyorlar, gitmiyorlar. Dedi gel seni Aday. aday yapalım encümen adasını. Evet. Dedi sen bunları temsil edersin. Partimize dedi senin katkın olur. Evet. Nasıl olur dedim. Dedi ben ayarlarım. Belediye başkanıyla seni dedi bir yemek ayarlarız dedi. Sen orada belediye başkanıyla dedi konuşursun. Evet. Sen beğenirsen Yani katılırsın. Finlandiya'nın kültürünü biliyorsunuz, şeyi Evet. biliyorsunuz. Bunlar bana yemek zamanını ayarladılar. Belediye başkanıyla konuşmuşlar. Şey etmişler. Gittik yemekte 2 saat yemek yedik. Hem o adamla konuştuk. Ondan sonra bana telefon ettiler sekreteri falan. Ne düşünüyorsun? Ondan sonra o zamana kadar başka şeyler gelişmeye başladı. İşler Kabul güç. etmedim. Evet. Yalnız o partiye üyeyim. Şu anda da Evet, üyeyim. üyesiniz. Peki yeni gençlik, yeğenleriniz falan da burada, şeyleriniz de burada. Onlara peki ya işte şöyle bir geçin artık siz girin falan demiyor musunuz? Siz onların bazıları burada da doğmuş. Evet, He, evet. yani dil falan sorunları Yok. yok. Kültürü iyi biliyorlar, şeyi biliyorlar. Hem iki kültürü iyi biliyorlar. Geçen sene bir arkadaşa yardım ettik. Bir Diyarbakırlı bir arkadaşımız. Evet. Onu getirdik. O şimdi bizim şehrimizde belediyede encümen Encümen, adası. evet. Zaten bir kişi olur. Yani şeye de gerek yok. Birbirine rekabet. Tabii gerek yok. Biri çıksın desteklenilir yani. O arkadaşı ettik. Onun görevi bitinceye kadar. Gençleri öyle şeylere getirmek biraz zor ya. Çok zor politikaya girmeleri için. Bizim gibi şey değiller. Biz gözümüzü açtık. Türkiye'de siyasetin içindeyiz. Yani Sabah akşam 24 saat Türkiye'de haberler zaten sürekli haber var. Siyasete alışkınız. Buraya Evet. gelir gelmez de hele buranın siyasi yapısı nasıl, partinin durumu nasıl hemen bakıyoruz ilgimiz alakam. Buradaki gençler şu an daha bir alakaları şeyi yok ama ileride olur. Onların da başka konulara, başka şeylere alakası var. yani bence çok nadirdir ya. O evlendikten sonra, çoluk çocuk olduktan sonra bazı böyle politika şeylerine daha çok giriyorlar. İlgisi oluyor. Evet. Ama şu an hiç düşünen olmadı. Evet.
bizim gençlerde. Bir 20-25 maşallah 20-25 gencimiz var erkek olarak. Yani şurada şey yaptığınız zaman Ya bazen mesela çıt diyecek kimse yok yani. mesela ama işte senin şeylerin oluyor. Bazen Finliler, Finlandiyalı vatandaş bizi sevmiyor, yabancı düşmanlarla bazen tartışıyorum da. Tabii. Ulan diyorum, peki biz burada askerliği yaptılar. Tabii. Gençler burada aynı. Ama bunun altını çizelim. Yani Ben şahsen Finlandiya'yı çok eleştiren bir insanım. Bazı konuları eleştiririm. Ama ülkeyi savunmaya geldiği zaman hepimiz buradayız. Bura bizim ülkemiz. yani Ama bu demek değildir ki ya işte eleştirmeyecek. Eleştireceğimiz konuyu ya eleştirelim. niye eleştirmeyin? Ben Abi, burada yaşıyorsam, aynen. burada çalışıyorsam, Tabii. burada yiyip içiyorsam, burada çocuklarım doğmuşsa, burada ailem varsa mutlaka şey edeceğiz. Tabii biz Savunacağız. aynen bu ülkeyi Ama- savunmakla mükellefiz zaten bir Müslüman olarak. Savunmak şey değildir ki yani bu O ırkçı olana cevabını bu veririz. partinin bu şimdiki Tabii. olan partinin yabancılarını sevmediğini nasıl söylemeyelim? Yani söylüyoruz. Mahvettiler Aynen. yani. O kadar ki yabancı düşmanı Ben var bu bu partide. kongrsun üyesiyim. Bunlar koalisyonu kurdukları ilk gün hemen yazdım. Hemen- Yanlış. Hemen ayrı. Yanlış yani. Hemen ayrı. Yaptığınız koalisyon Ayrı. yanlış. Niye? Yanlış yaptığı koalisyonlar yanlış. Ya ekonomi dibe vurmuş. Gece gündüz yabancı şunu yaptı. Yabancı bunu Evet, yaptı. Yabancı derken de Evet. Ukraynalı demiyor, Rus'u demiyor, öbürünü demiyor. Sanki herkes Orta Doğu'dan gelmiş. Orta Doğu'dan gelenlerin sayısı %25 ancak. Orta Doğu'da gelenlerinki de suçu değil ki. Onlar yaptı, o hale koydular. Yani. Ya deseydiniz ya, vurmayın, yapmayın, etmeyin, elemeyin. Adamlar onların yüzünde. Evet. Yani bence burada doğan çocuk, benim kendi çocuğum burada askere gitti. Evet. Bazen yazıyorum, böyle yabancı sevmeyen şeyler, yorumlar geliyor. Ya gerçekten dedim, ben bilseydim bu kadar yabancı düşmanı olduğunuzu, ben çocuğumu burada askere göndermezdim. Ama onu da şey yapmamak lazım. Genelleştirmemek lazım. Şimdi bazıları bu yabancı düşmanlar olan çok sesliler. Yani ses çıkarıyorlar. Ama Onlar işte ortaya çıkıyor. eğer- Biz de zannediyor ki hepsi öyle. Eğer devletin başında böyle derse, başka gizli olanlar Ne yapıyorlar? ortaya çıkar, işler kötüye gider. Tabii. Ya işte onu hükümet şey yapacak. Onu hükümet önleyecek. Yani durumumuz böyle. Artık Türkiye'ye dönsem, bu yaştan sonra Türkiye'de ben ne yapacağım? Ben Türkiye'ye dönsem buradaki torunlarımı, kardeşimin torunları, kendi torunum gibi bilirim. Çok yani bizim Ama artık durum dönüşümüz çok evet, zor. durum da artık şöyle, yani eskiden gitmek gelmek çok zordu. Uçak yoktu, belki şey yoktu, yani sık sık uçuşlar yoktu. Şu an mesela Helsinki'de hafta sonu cuma akşamı gidip pazar akşamı gelen insanlar var. Doğru. Yani Türkiye'ye. Doğru. Ondan sonra zaten şey yapıyorsunuz, sosyal medyadasınız. İşte WhatsApp'ıdır, öbürüdür. Saniyede dünyanın her tarafıyla görüşebiliyorsunuz. Evet, O şey var yani. Bir de yani iki ülkemiz var. Gidip geliyoruz, Yani. seçeneklerimiz var, şeylerimiz var. Aynen. Yani. Bir ayağımız burada, bir ayağımız bura Finlandiya, bizim ülkemiz yani. Ya tabii ki dünya değişiyor artık. Tabii. Dünya değişiyor. Her şey bir küçük bir köy haline geldi şu an. Evet. Küçük bir köy yani. Yani düşünebiliyor musun? İşte bizim dibimizde Türkiye geldi, koskocaman Pori'nin bizim şehrin, Tabii. Burada büyük bir şehrin fabrikayı büyük aldı. bir fabrikasını aldı. Pori'nin kalbi diyelim. Evet. Bizim şehrimizin kalbi. Evet. O fabrikayı almış. Ne güzel bir şey. Ya Yani tabii, dünya gurur değişiyor duyuyor. artık. Biz zaten bu röportajları yaptığımızda hem Türkiye'dekileri izlediği zaman Finlandiya hakkında bilgileri oluyor. Yani. Ya bu işleri de yapılıyormuş. Finlandiya'da fabrika alınmış. Şunlar da satılabilir. Burası orman ülkesi. Evet. Yani orman ürünleri. Burada çok gidiyor. Evet. Türkiye'den araç parçaları olsun. Beni bildiğin Toyota'nın birçok aracı Sakarya'da yapılıyor, buraya getiriliyor. Yani Türkiye-Finlandiya arası baya bir ticaret dönüyor. Bu yaptığımız röportajlar da insanları bilgilendirmek için. Bunu zaten altyazısı zaten Fince geçiyor yani şey Evet, olarak. evet. Finliler de izliyor yani. Ya yani ismini söylemeyelim, reklam olmasın.
buranın traktörü çok güzel bir traktör. Bir arkadaşa gitmiştim. 2 tane traktörle gelmişti. Onun evin önündeki büyük bir ağacı düşüreceklerdi falan. Bir konuştuk. Kendisi Finlandiyalı. Evet. Dedim nasıl bu sizin traktörleriniz, fiyatları falan? Ya dedi çok pahalı. Tabii. Ya dedim niye? Dedi tabii ki dedi pahalı olacak dedi. Kendi traktörümüz ama işte bazen ben şuna kızıyorum. Dedim ya dünya değişiyor. Türkiye adam uçak yapıyor. Diyor motoru bizim değil. Zaten hiçbir devletin %100'ü kendisine ait değil aynen, ki. Aynen. Şu an Volvo'nun durumunu biliyorsunuz. Çin'de yapılıyor. Ama Volvo isim olarak şeye ait. Avrupa'ya İsmi gelen bütün arabaların %50'si %60'ı Türkiye'den geliyor. Evet. Yapılıp geliyor, dağılıyor. Ge- Halbuki Almanya'nın, Japonya'nın kendi arabası ama her şeyi Türkiye'de yapılıp Avrupa'ya satılıyor. Evet, geçen birkaç sene önce biz de bir traktörcüyle konuştuyduk. Bu traktör römorkları satan firmayla. Yani buradaki fiyatlarla İzmir'deki fiyatlara baktık. Orada getirdiği zaman römorku daha karlı oluyor. İzmir'den İşte getirdiği adam dedi ondan pahalı dedi. Bu kendi traktörümüz. Ama dedi bunun bütün parçaları Türkiye'den geliyor. Evet. Türkiye'den çok geliyor. Evet. Bakın Valtra yine söyledik reklam Biliyoruz, olmasın diye biliyoruz. ama Evet. adam kendisi Finlandiyalı dedi bizim bu traktörlerin bütün parçaları Türkiye'den geliyor. Tabii. O bizim bildiğimiz Bursa sanayi bölgesi var ya, Sakarya. Ne varsa zaten %90 oradan geliyor. Yani işte bunu anlamaları lazım. Yani bir devlet bir şey yapıyorsa mutlaka öbür başka bir devletten bir şeyler alıp yapıyor. Finlandiya'da bu olaya hakim olduğu için, bu olayı yakından takip ettiği için şu an Türkiye'de benim bildiğim 5 mi 6 yerde fahri konsoloslukları var. İzmir olsun, Adana olsun, Antalya olsun, İstanbul olsun, Kayseri'ye fahri konsolosu. Ticareti şey yapmak için. Evet. Bu fahri konsoloslar da ya eşi Finli, diğeri Türk. Hem iki kültürü çok iyi bilen, ticari hayatı çok iyi bilen insanlar. Hani bu yaptığımız röportajlar da bu şeylere katkı olsun diye Evet. biz de yapıyoruz yani bu röportajı. Evet, evet. Yani zaten amacımız Finlandiya-Türkiye arasındaki ilişkileri iyi olsun, ticaret iyi olsun. Şu an özellikle savunma sanayinde de büyük adımlar atılmaya başlanıyor iki ülke arasında. Bunlar çok önemli. Evet. Yani biz Finlandiya'nın da güvenli bir ülke olmasını istiyoruz. Yani. Evet. Yani bunların da böyle bir şey varsa Türkiye gibi bir ülkeden almalarını tavsiye ediyoruz. Söylüyoruz yani. Evet. Dünya haberlerini izliyorsunuz. Evet, istiyoruz. Yani biz hepimiz gözümüzü açıyor. Vaktimiz haberlerle geçiyor. Evet, gözümüzü açıyoruz. Trump kapatmış. Akşam açıyoruz. Akşam olmuş. Boğaz açılmış. Sabah olmuş yine kapanmış. Bu şeylerle yani dünya, az önce bahsettik ya. Dünya küçük bir köy haline geldi. Nerede bir olay olduysa isterseniz Finlandiya'nın işte Pori şehrinin şu köyünün şu ormanın ortasında saklı olun yine sizi buluyor her şey. Yani. Evet. Son bir şey soracağım. Şimdi Vasa bundan sonraki şehir. Pori'den sonra Vasa geliyor. Evet. Vasa İsveççe konuşulan bir şehir. Evet. Burada da var mı öyle bir topluluk? Yok, burada Pori'de yok. Yok değil mi? Pori'de yok ama Vasa tarafına gidersen Jakobstad'mış, Kokkola'ymış, Oulu'ymuş var. Yani bu İsveççe konuşan çok. iki dilli olan Evet. hele köyleri Fince bilmiyorlar. Evet. Şimdi Vasa bir enerji şehri. Her tarafta rüzgar gülü var. Buralarda da başladı şey. Evet, Var. Rüzgar gülü var. Evet. Mehmet Bey biz röportajımızı burada bitireceğiz. Tamam. Vallahi çok memnun oldum. Ben de böyle memnun stresi oldum. attık. Bura güzel bir yerdi. Geldik Ne böyle demek. o tavuğun karşılaması zaten bir harika bir şey. Yani Teşekkür ederim evet, size buraya kadar geldiğiniz için. bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Var mı buradan? Kusurumuz olduysa affedin. Estağfurullah. Var mı buradan Türkiye söylemek istediğiniz? Ya yani Türkiye'yi seviyoruz. Evet. Çok özlüyoruz işte. Yani senede bir sefer gidiyoruz gerçekten. İnsan doğduğu yeri mutlaka özlüyor. Tabii burada yaşıyoruz. Kalbimiz, ruhumuz oralarda Evet. geziyor şeyde. Bizi dışlamasınlar Avrupalıları. Yani biz onlar kadar devletimizi seviyoruz. Herkes kardeş olsun. Evet. Kardeş gibi yaşasın.
Türkiye'de işler iyi olunca biz memnun oluyoruz. Evet. İnşallah Aynen. herkesin işi olur. Tabii. Yani bütün dostlara, bakana, izleyene selamlar olsun. Yani Avrupa dedi mi millet sanki bankası vardır. Evet, Zengindir. Öyle bir şey yok. Burada Çalışırsan her yerde zenginsin. evet. Burada disiplin var. Evet. Burada yani Avrupa'nın Evet. şey amacı disiplindir. Saat 5'te sabahın köründe bir bakıyorsun genç kızlar önce köpeği dışarı gezdirir. Gelir hemen işe. 6'da işte, 7'de işte. Yani. Öyle disiplinli. Yani ben 9'da 10'da kalkayım. Şöyle bir kahvaltı bir şeydir. Öyle yok yani. Bura şey ülkedir. Yani disiplinlidir. Evet. Biz Bilmiyorum. röportajımızı burada bitiriyoruz. Programımızı izlemeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Soru, görüş ve önerilerinizi hiç çekinmeden yazın. Cevap vermeye çalışacağız. Aklınızda bir konu varsa onu da ekleyin. Deyin ki şu konu hakkında bir röportaj yapabilir misiniz? Bunu da yapmaya çalışacağız. Finlandiya'dan selamlar. Kendinize iyi bakın.